Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Акурорттә сезон аихшьаалақәа рзы Аԥсны Ахада дидикылеит акурортқәеи атуризми рзы аминистр. Агьама рбеит, иргәаԥхеит. Ҟрымынтә асасцәа рҭааит Аҟәатәи ахштә зауади анаплакы «Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи». Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны ицәырҵыз аимак аиҿак атәы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа. Иара Ахада изеиҭеиҳәеит ҳазну ашықәс ноиабр акынӡа ареспублика ишаҭааз миллионҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи. Ари ахыԥхьаӡара еиҳауп 2017 шықәсазтәи аԥсшьара аамҭа иаҽҳарԥшуазар. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аекономика ашьҭыхра аус аҟны аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи ареспублика ашҟа раара иаҵанакуа маҷӡам, избанзар, араҟа дара иаанрыжьуеит аԥара. Автандил Гарцкиа иҳәеит, ҳазҭоу ашықәс азы Шәача имҩаԥысуаз ашьапылампыласразы адунеи ачемпионат аан арахь аҳәаа иахысны иаауаз рхыԥхьаӡара маҷызҭгьы, анаҩс уи аизҳара ишалагаз. Уи иабзоураны ноиабр 1 азы рхыԥхьаӡара миллионҩык ҟалеит. В это количество миллион входят те люди, которые приехали к нам с целью отдыха и отдыхали у нас в стране, до 550 тысяч. В эту цифру входит также численность экскурсантов, посетивших с однодневным визитом, 450 тысяч. Аминистр убасгьы иҳәеит, 2007-8 шықәсқәа инадыркны ареспубликаҿы ишыргылаз аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи ахьрыдыркыло ахыбрақәа 426. Урҭ рҟны рыԥсы ршьарц рылшоит 25 300-ҩык. Автандил Гарцкиа иазгәеиҭеит, атуризм арҿиара ахаҭабзиара ашьҭыхра ишазхәыцтәу, иара убасгьы акурортологиа азҵаара аӡбара аҭахны ишыҟоу. Практически этого направления нет. А мы не можем говорить о круглогодичном, как говорится, сезоне без наличия этой сферы деятельности. То, о чем вы говорили по поводу Амры, то, конечно, это хорошо. Это то, что называется началом. То, что мы там видели, это восхищает. Но нам нужно сделать так, чтобы помимо этого объекта и многие те объекты, которые есть на территории Абхазии, были бы включены в эти процессы. Аԥсны Ахада иҳәеит аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рымаҵ аура ахаҭабзиара шышьҭыхтәу. Хотел бы акцентировать ваше внимание на то, что качество обслуживания, которое мы предоставляем, и как результат человек, увидевший качество низкое или лучшее, которое может или оттолкнуть, или привлечь человека. Ахада аминистр ихшыҩ азишьҭит ашәахтәқәеи аизгақәеи рылгара азҵаара ахылаԥшра шаҭаху. Нам нужно еще и уделить внимание в плане налоговых платежей. Вы должны быть четко взаимосвязаны с налоговыми структурами. К сожалению, здесь есть определенные пробелы. И мы говорили об этом буквально на последнем совещании с руководителями структур, которые должны в этом направлении очень четко и жестко работать. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи ркрыфарачара аиҿкаараан Аԥснытәи ауҭраҭыхи егьырҭ аалыҵқәеи ахархәара шырзутәу. Уи хәарҭахоит ақыҭақәа рҟны инхо анхаҩцәеи егьырҭ аусҭкылаҩцәеи рзы. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Ҟрыми реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара. Уаҟа анапы аҵаҩын Аԥсни Ҟрыми рыбжьара 2010-2021 шықәсқәа рзы ахәаахәҭра, економикатә, анаука-техникатә, агуманитартә усеицурақәа рырҿиаразы уснагӡатәқәа рыплан. Адокумент рнапы аҵарҩит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршбеи Республика Ҟрым аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Георги Мурадов. Ауснагӡатәқәа рыплан иазԥхьагәанаҭоит хықәкылатәи аусеицура, уи еиднакылоит Аԥсни Ҟрыми рыбжьара аицхыраара азҵаарақәа, аҩ-республикак еицырзеиԥшу акомиссиа аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ҩымш имҩаԥысуаз Аԥсни Ҟрыми реиҳабыра абжьаратә еиҿцәажәарақәа аинтерес рыҵан ҳәа азгәеиҭеит анапаҵаҩра ашьҭахь Ҟрым аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Георги Мурадов. Утвержден большой трехлетний план работы на 19-21 годы, который предусматривает и работу в сфере торговли, промышленности, сельского хозяйства, культуры, образования, молодежи, спорта, все отрасли, которые затрагивают жизнь людей. В торговле речь идет о повышении объемов поставок абхазского сырья, в частности инертных материалов, для больших строек в Крыму. А это, вы знаете, железнодорожный мост, у нас завершается строительство в следующем году. Это крупная федеральная трасса Таврида. Мы говорили о том, чтобы поставлять сельскохозяйственную продукцию, южные фрукты, которые здесь, в Абхазии, на благодатной земле прекрасно произрастают, к столу наших крымчан. Безусловно, представляют интерес и сотрудничество в сфере торговли промышленными товарами. В Крыму работает немало промышленных предприятий, которые производят, например, бытовую технику, сварочную аппаратуру, аппаратуру, необходимую для железных дорог. У нас производятся маломерные, крупногабаритные корабли, суда, которые для морской страны, как Абхазия, всегда тоже востребованы. Ҳтәыла иаҭааны иҟоу Ҟрым аиҳабыра ахаҭарнакцәа Аԥсны азауадқәа рахь аныҟәарақәа рзеиҿыркааит Аԥсны аекономика аминистрреи аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи. Уи иалҵшәахаз анаҩстәи анҵамҭаҿ. Ҟрымтәи асасцәа рныҟәара хацдыркит Аҟәатәи ахш аалыҵ азауад ала. Аԥшәмацәа урҭ ирзеиҭарҳәеит рнапы злаку аус атәы, иарбан аалыҵу аҩныҵҟатәи аџьармыкьаҿ ицәырыргоу. Ахш аалыҵқәа аус зладыруло амаругақәа ирыхәаԥшит асасцәа. Анаҩс ииасит аалыҵ агьама абарахьы. Это очень хорошее начало. Спасибо. Очень вкусно. Иахьатәи аамҭазы азауад иҭнажьуеит акефир, процентк иҟоу, акефир 302 иҟоу апроцент, сметана, абар, абри 20% иҟоуп, ахырҵәы 4%, ашәи аӡы ҳәа ззырҳәо. Иахьа иаҳҭаз асасцәа даараӡа иргәаԥхеит аалыҵ, дырҽхәеит. Дара иџьаршьеит астабилизаторқәа, аконсервантқәа иахьаҳамҭоу. Ҟрым аиҳабыра абжьаратә комиссиа ахаҭарнакцәа иргәаԥхеит згьама рбаз аалыҵ, еиҳарак иалыркааит 20% ахәша змоу асметана. Асасцәа азауад аихьӡарақәа азеиӷьаршьеит, ирҳәеит, даҽазны ианаауа араҟа ирбарц шырҭаху ашәеилаҵеи аҵааршәи раалыҵқәа. Будущее однозначно есть. И попробовав продукцию этого завода, она действительно по качеству, по вкусовым характеристикам достойна. Достойна находиться в одном ряду и с другими производителями. Это конкурентная продукция однозначно. И уверена, что местные жители уже полюбили эту продукцию, как вот полюбила её я. Ахш аалыҵ зауад аҟынтәи асасцәа аҭааит Аԥсны аҩқәеи ацәқәеи анаплакы. Аԥхьа дара иҩналеит аҩы раԥхьатәи аус адуларҭа ацех ахь. Ирбеит иарбан етапқәоу изхысуа аҩы. Анаҩс рҿынархеит аҩы еиуеиԥшым афильтрациақәа иахьырхысуа ацех ахь. Абыржәы ҳара Аԥсны аҩқәеи ацқәеи азауад аҿы ҳауп, нас атехнологиа апроцесс атәы ҳара иаҳзеиҭарҳәеит, дара-дара уамашәа ирбеит. Крым, нас, ишыжәдыруа еиԥш, даргьы, нас, атрадициа бзиа, аҩы атрадициа бзиа ирымоуп, аха абра ирбаз, ираҳаз, абыржәы иҳарҳәаз ала, нас, дара ргәы шьҭыхны иҟоуп, нас, ҳара ҳаизыҟазаашьақәа рҿы абри ахырхарҭагьы, нас, арҿиара, нас, ҳаԥхьаҟа, нас, алҵшәақәа бзиа иалҵуеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҟрымтәи асасцәа аҩы агьама дмырбакәа ирмышьҭит, анаплакы аԥшәмацәа ирызҭарҭәит аԥсуа ҩқәа рыхқәа. Отличное вино. Асасцәа ирзеиҭаҳәан аҩы аҟаҵара апроцесс шымҩаԥысуа, иарбан ҩыхқәоу анаплакы иҭнажьуа, урҭ рыҵәахышьа, рҭаҭәара апроцесс уҳәа изызҿлымҳаз зегьы ддырбеит. Судя по тому, что мы здесь увидели, сохраняются традиции виноделия, производится действительно вино с большой буквы. Аҩтәылак аекономика аҿиара ахырхарҭаҟны ирзеиԥшу рацәоуп, ирҳәеит ауадаҩрақәа шыҟоу, аха урҭ рырҽеишьа ҳақәшәап ҳәа азгәарҭеит зегьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. 70 шықәса дшырҭагылаз иаалырҟьаны иԥсҭазаара далҵит еицырдыруа аҵарауаҩ, абызшәадырҩы, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Борис Џьонуа. Иара илагала дууп аԥсуеи кавказтәи абызшәадырра ҳаамҭазтәи апроблемақәа рыҭҵаареи ажәарқәеи аԥсуа школқәа рзы арҵагатә цхыраагӡақәеи реиқәыршәара аҟны. Борис Џьонуа хыԥхьаӡара рацәала аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аурыс-аԥсуа жәар. 1986 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус иуан Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа аҟәшаҿы. Идунеи иԥсахит ҳҩыза бзиа, аҵарауаҩ, даара аџьабаа збаз аԥсуа бызшәа азыҳәаны, аԥсуа ҭҵаара азыҳәаны, Борис Гьаргь-иԥа Џьонуа. Уи изкны иҳәатәу рацәоуп, аха раԥхьа иргыланы иазгәасҭарц исҭаху, ихы дамеигӡакәан, иҵара шықәсақәа зегьы иусура еилагӡаны, ихыркәшаны, ишырҳәо еиԥш, аҭыжьымҭақәа ажәлар рзыҳәа ихәарҭаны иҟаҵаны, иҵегь игәҭакқәа рацәан, аха урҭ дырхьымӡеит. Даара гәалс ду ҳамоуп, аҵарауаа, иахьа ацәыӡ ду иҳауз амыцхәра даҽакала ихазырҭәаауа ҳәа сара акгьы сыздырам. Иҭаацәа хазына инижьыз иааӡоуп, ихьчоуп зегь рыла. Имшра рзынхааит, иџьабаақәа здиҵаз ижәлар рҟны абызшәа еснагь ҳаҭыр ақәны Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба адҵаҟаҵара инапы аҵаҩит Борис Џьонуа иԥсыжра аиҿкааразы акомиссиа аԥҵаразы. Акомиссиа анапхгара азиуеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Акомиссиа излаанацҳауа ала, Борис Џьонуа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара мҩаԥгахоит аԥҵара 18 асааҭ 11 рзы Аҟәа арҵаҩцәа рыҩнаҿы. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри аҳәынҭқарратә ҿартә театри реиҳабацәа хаз-хазы апресс-конференциақәа мҩаԥыргеит. Урҭ рҿы дара азааҭгылеит ирыбжьоу аимак-аиҿак зхылҿиаауа, насгьы аҭагылазаашьа арҽеиразы мҩақәас ирбо. Иазгәаҭатәуп атеатрқәа ирыбжьоу аилибамкаарақәа аҭыԥ рықәҵаразы ишаԥҵаз аиҳабыратә комиссиа. Уи иаднакылаз аӡбамҭала «Аԥшьаша» Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аспектакльқәа анықәнаргало иамшуп. Аҿартә театр акәзар, урҭ ирзалхын ашәахьа, аха аҳәынҭқарратә ҿартә театр ари аӡбамҭа иақәшаҳаҭӡам. Аҳәоу иқәымшәара иахылҿиааит адраматә театр аҿаԥхьа аҿартә театр актиорцәа имҩаԥыргаз акциа. Аҩ-театрк реиҳабацәа ари азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәеит. Акомиссиа ыҟан. Аҳәынҭқарратә комиссиа, апрезидент, апремиер идиҵан, акомиссиа аус ауит, зныкымкәа аилатәара ыҟан, молодежный театргьы алатәан, ҳаргьы ҳалатәан, уаанӡа ҳара ҳатеатр аҿы иҳаӡбит, абри атеатр иаԥырхагамхо, излаҳалшо ала ҳарыцхраап ҳәа, абас иалаҳхит ашәахьы. Акомиссиаҿы абри ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә иалацәажәаны, абри аҿы иазааит, ашәахьы аԥсуа театр иаԥырхагамзар, иҟалозар, ирышәҭ. Ҳара иаҳҳәеит, аиеи. Уажәы аҳәынҭқарра ус аԥҟара рыдыркылазар, ашәҟәы официалла иҳазаарышьҭзар, ҳара иаҳуалу ҳақәныҟәароуп, аилибакаара ҟалароуп. «Аԥшьаша» аԥҵарамза 15 рзы аҿартә театр актиорцәа Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа еизеит аспектакль дырбар гәҭакыс иҟаҵаны. Дара ахыбрахь инармышьҭит. Аҿагыларатә акциа абар ҩымшоуп имҩаԥыргоижьҭеи. Аҿартә театр актиорцәа ирыдгалан шәахьалеи хәашалеи адраматә театр асценаҿы иқәгыларц, аха дара ус ирҭахым. Зыҟны ҳамнеиц аӡәгьы дыҟаӡам, аминистр акультура нас знапаҟны ҳаҟоу инадыркны, акабинет министров инадыркны, апрезидент иҟынӡа ҳахьнеиуазаалак зегьы рҿы агәыӷра ҳарҭон, ҽнак ҩымш шәааԥшы, ҽнак ҩымш шәааԥшы, аус мӡбашьа амаӡам, ари узымӡбо проблема ыҟаӡам, ҳазегь ҳалибакаауеит, ҳазегь ҳалибакаауеит ҳәа шаҳҳәоз, аба мацара абас еиԥш ҳааскьо, ҳааскьо, абра иахьа уажәраанӡа ҳааит. Аимак аҭыԥ ақәҵаразы иаԥҵаз аиҳабыратә комиссиа иаднакылаз аиқәшаҳаҭратәы иҳәеит ҳкорреспондент дзыҿцәажәоз акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Гәырџьуа. В 14-м году государство предоставило статус, ну, правительство, государство предоставило статус государственного театра труппе молодёжи. Ну, это было сделано в целях развития молодёжной культуры. Было принято решение создать государственный молодёжный театр. Было определено, что государство берёт на себя расходы по заработной плате, по всем техническим параметрам, необходимым для работы театра, и расходы на театр составляли и составляют около 6 миллионов рублей ежегодно. Из них государство 600 тысяч тратит на аренду репетиционной базы молодёжного театра. Для представления спектаклей было принято решение, ну, предыдущим руководством Государственного драматического театра Минкульта выделить молодёжному театру сцену в Абхазском драматическом театре для спектаклей. Они выступали там на протяжении нескольких лет, успешно, хорошо. Руководство театра решило привести как бы в юридическую норму соглашение о взаимоотношениях между Абхазским драматическим и молодёжным. Ну, это решение, они не смогли прийти к одному мнению. Тогда этим вопросом опять возникла необходимость вынести её на комиссию. Комиссия очень внимательно, долго выслушивала одну сторону, вторую, оценивала. Ну, всё-таки, исходя из приоритета, так как основным культурным учреждением, учреждением культуры и главным театром страны является Абхазский драматический театр, мы посчитали, что то, что предлагает Абхазский драматический театр, ну, наверное, единственно возможным, и определили день выступления для молодёжного театра понедельник. Если отвечая, какой выход из этой ситуации, я думаю, надо прийти к соглашению и постараться принять молодёжный театр, что Абхазский драматический театр не против выступления. Он предлагает то, что, на его взгляд и на взгляд комиссии, он может предоставить. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахыбраҿы имҩаԥысит ҩ-шәҟәык рӡыргара. Акы Борис Гәыргәлиа ишәҟәы ахԥатәи атом, егьи иара иҷкәын изку ашәҟәы Абзагә. Уи еиқәлыршәеит Абзагә иан Нели Чачԥҳа Гәыргәлиа. Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Иӡыргахаз ашәҟәқәа руак Абзагә ианылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарыла иҭахаз Леон иорден занашьоу Абзагә Гәыргәлиа изку ажәеинраалақәеи астатиақәеи, афотосахьақәеи, асалам шәҟәқәеи. Иара редакторс иамоу апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа аилатәара аартуа иазгәалҭеит иахьиҭыҵыз ашәҟәы ишаанарԥшуа аԥсуа ԥҳәыс лҟәыӷара. Сгәы иаанагоит, ари ашәҟәы знапаҿы инеиз иҳанаҳәо акырӡа ыҟоуп ҳәа. Аԥсуа ԥҳәыс лхаҿсахьа, аԥсуа ан лхаҿсахьа. Ԥсра зқәым, ӡра зқәым, иахьатәи ҳиааира амш ҳзаазгаз афырхацәа раԥхьа игылоу урҭ зааӡаз ранацәа. Абзагә Гәыргәлиа иан Нели Чачԥҳа Гәыргәлиа аԥсҭазаараҿ илзымҳәаз ажәақәа ашәҟәаҿы иаалырԥшит рҳәон еизаз. Уҩызцәеи уареи шәгәымшәара иааӡоит иахьызызҳауа аҿар. Абри шәыхьӡ зҳәо ашәҟәгьы дара ирзыскуеит, абас лҳәоит автор аҵыхәтәажәаҿы. Аџьабаа збаз ашәҟәы аредактор аԥхьа инаргыланы, иҭзыжьыз Даур Наҷҟьеиба инаркны, зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Убри анаҩсан ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Аибашьра хлымӡаах анцоз, Аҟәа мацәаз ианҭакыз, ақәырцә акәшан иангылаз, ахәыҷ иаб иҩызцәа ицхраан, аҩныҟа даҳгартә аҭагылазаашьа анҳарҭа, ҳаԥхьа танк гылан, ҳашьҭахь атанк гылан, абасҟан дҳаццеит Валери Бигәаа, Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба. Зыҷкәынцәа иҩызцәаз, анаҩс лахьынҵак зауз анацәа Гәлиа Қьычбеи Нели Чачԥҳаи хьаак еиднакылеит. Аибашьра ҟалаанӡа Аԥсны имҩаԥысуаз ақырҭуа-аԥсуа еибарххарақәа ҳҿар даараӡа ирныруан, лҳәеит Гәлиа Қьычба лықәгылараҿы. Ус иҟалеит, нас, аибашьра ҳаҷкәынцәа зегьы ианцоз, сасгьы дрыцны дцеит. Аха сара уиаҟара исзеилымкаауазар ҟаларын абри аибашьра алакҭа. Абзагә данҭаха ашьҭахьоуп ҳара абри аибашьра изакәыҵәҟьоу сара хаҭала ианеилыскаа. Унан, сӷьаҵәыӷьаҵәуа, шәсышьҭуам ҳәа саналага, исыԥсыхәои ҳәа анысҳәа, Арзамеҭ ус иҳәеит, Нели Чичба, Абзагә ҳаҩыза иан ианылычҳа, баргьы ибычҳароуп ҳәа сеиҳәеит, аха усҟан дышҭахоз сара схгьы иааиуамызт. ашәҟәы иҭлыжьыз ҳа ҳзы даара ихьӡара дууп, иҭабуп, Нели. Абзагә Гәыргәлиа иҩызцәа дыргәаладыршәоит иарбан усзаалак аҿы амаксимализм раазырԥшуаз, аибашьра адәаҿы зхы ԥхьазымкуаз аӡә иакәны. С самого раннего детства был такой приверженец максимализма во всём. В Абхазии много таких ребят было, которые такие же были максималисты, и максималисты в том числе и в патриотизме. Абзик избрал для себя единственный путь: быть максимальным в проявлении своего патриотизма, взять оружие, и одним из самых первых он погиб. Потому что лишний раз спрятаться, это было как бы против его естества. Он это просто не представлял себе. Ашәҟәаҿы еиҳаракгьы угәы зырԥшаауа акы акәны иҟоуп Абзагә арра даныҟаз иҭаацәа рахь ииҩуаз асалам шәҟәқәа. Дрызҵаауан зегьы: иуацәа, иҭынхацәа, игәылацәа, иҩызцәа. Зегьы рзы игәы былуан. Асалам шәҟәқәа ҩуп аххьаҳәа ԥсышәала ицәажәо. Аӡыргараҿы иқәгылаз иазгәарҭон асалам шәҟәқәа рҩышьа ишаанарԥшуа Абзагә илаз абаҩхатәра. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны деибашьуан ихы дамеигӡа иаб Борис Гәыргәлиа иакәзар, каламла. Борис Гәыргәлиа дпоет-трибунын, иҳәеит ажурнал «Алашара» аредактор Анатоли Лагәлаа. Абри аҩны ибзиаӡаны иагәалашәоит Борис Алмысхан-иԥа абас ҭаацәашәала ашәҟәыҩҩцәа анеиқәшәоз ицәажәарақәа, амца ихыдды. Уи знык дцәажәан даналгалак, ишьҭахь ацәажәара даара игәӷьуацәан. Избанзар, уи жәытәлаҵәҟьа ҳаԥсуа культура, ҳаԥсуа доуҳатә литература, ҳаԥсуа ҭынхақәа зегьы-зегьы иара изааигәан. Убасҵәҟьа дыҟан иара иҷкәын Абзагә, аибашьра ианалага ҳаи анырҳәа, раԥхьа иҵҟьаз, акгьы знымкылоз, раԥхьатәи ахы аанызкылаз згәышԥы. Аӡыргараҿы Борис иашьа Игор Гәыргәлиа иҭабуп ҳәа реиҳәеит еизаз зегьы. Аибашьра ҳаҷкәынцәа ықәҳҵеит, аха Аԥсны рыхьчеит. Изыхьчаз ҳаҷкәынцәа роуп. Сара абри ашәҟәы санаԥхьа, иаша уасҳәап, абарҭ изыҩқәаз иҩызцәа, аиҳабацәа, сара иҭабуп ҳәа расҳәоит иҩызцәа. Дыԥсижьҭеи уажәшьҭа, значит, 25 шықәса, 26 шықәса ҵит. Есышықәса даниз амш аҽны Кәтол инеиуеит. Данҭахаз аҽны Шьрома ихалоит, нас анышәынҭрахь инеиуеит. Уи иаанаго уи ауп, Абзик ҳадгыла, мамзар иԥсы ҭоуп. Раԥхьа схырхәоит, срыкәыхшоуп, инырымҵыз дара рҟны иаабо Анцәа иҟаиҵа. Борис Гәыргәлиа имаҭацәа рхәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ашәҟәы «Абзагә» иаанарԥшуеит аԥсуа ԥҳәыс лаамысҭашәара, леилкаара. Ари баҟоуп, зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз лыҷкәын изырҳәон иқәгыланы ицәажәоз. Ашәҟәы иануп иара убас Борис Гәыргәлиа иԥа изикыз ажәеинраалақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультура ахан аҿы имҩаԥысит Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр аконцерт. Иара мҩаԥган Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистрра аусутә план инақәыршәаны. Анҵамҭа азирхиеит Алиас Кәырсаиа. Аҿырпын, абыкь, амырзакан, аԥхьарца уҳәа ҳаамҭазы лассы-лассы иуԥымло, уимоу ахархәаразы иӡхьоу ҳәа иԥхьаӡоу ажәытәтәи амилаҭтә музыкатә рҳәагақәа ахархәара рымоуп аоркестр аҿы. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр еиҳаракгьы еиднакыло аҿар роуп. Аоркестр иалоуп акультура аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа аҵаҩцәеи аушьҭымҭацәеи. Иара сахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп амилаҭтә музыка рҳәара азҟаза, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Денис Арухаа. Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥгаз аконцерт иаҭаарц рылшон изҭахыз зегьы. Аҩналара хәыда-ԥсадан. Иазгәаҭатәуп аконцерт ахәаԥшразы иааиз хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра гәахәарыла ишрыдыркылаз. Ижәбон зегьы иргәаԥханы, ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыӡырҩуаз, ишахәаԥшуаз, еиҳарак кәкәыс ирымаз абарҭ аҿар еизҳауа ахәыҷқәа абри ргәаҿы инаганы, рхаҿы инаганы зегьы иахьыддырбаз даараӡа гәахәара ду ҳнаҭеит, иҭабуп ҳәа анраҳҳәоит. Зегьы абри аҩыза аџьабаа баны иахьааз даараӡа ргәы ҟарҵеит, Очамчыраа еиҳарак абра иҟаз ахәыҷқәа аҿарацәа даараӡа рхы ргәаҿы инаргоит, абри абзиарахь иазхәыцуеит, аԥсуа рҳәагатә инструментқәа аԥсуа ишитәу, абжьы шрымоу, еиуеиԥшым абжьқәа рыла ианеилоу, зынӡа егьырҭ асимфониа оркестрқәа раасҭагьы абжьы шрымоу, убри иахьыддырбаз, иахьыддырҳаз даараӡа иаҳгәаԥхеит. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аспециалист хада Ада Мыргәымба иазгәеиҭеит, аиԥш зеиԥшу аконцертқәа рымҩаԥгара иааиуа ашықәсазы Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы ишазгәаҭоу. Ҳара ҳаплан аус адаҳулоижьҭеи абар ԥшьышықәса ҵуеит, сынтәа раԥхьаӡа акәны абри абас еиԥш иҟоу аоркестр раԥхьаӡа акәны иалаҳархәхьеит. Иқәгылахьеит Гәдоуҭа афилармониаҿы иахьа ахԥатәи аконцерт ауп, Очамчыра, егьыс иааиуа амзқәа ҳгәы иҭоуп иҵегь Аԥсны араионқәа ахи аҵыхәеи ҳарҭааны абас еиԥш иҟоу аконцертқәа аҟаҵара ҳаԥхьаҟа иазԥхьагәаҭоуп. Аконцерттә программа шьақәгылан акыр аинтерес аҵаны. Еиҳаракгьы инагӡаз Оҭар Хәынҵариа иаԥҵамҭақәа ракәын. Урҭ рыбжьара иҟан аранжировка зызугьы. Иара убасгьы аоркестр арепертуар иалан Кавказтәи аиашьаратә жәларқәа рмилаҭтә музыка. Ҳарҭ ҳахьықәгылақәоз сҟара ирацәамзар ҟалап макьана, ҳаиҿкааижьҭеи ус уамак аамҭа ҵӡом. Аха убри аамҭа иалагӡаны ҳахьықәгылахьаныз, згәы иаамыхәаз ҳәа аӡә дысзалкаауам. Зегьы иргәаԥхоит, напеинҟьарала иаҳԥылоит, игыланы иаҳзеинырҟьоит. Убри аҟнытә, ҳазҿу аус, ҳазқәу амҩа иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аконцерт цон сааҭк иназынаԥшуа. Уи анхыркәшаха анаҩсгьы азал аҿы акыраамҭа еихсыӷьуамызт анапеинҟьабжьқәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабша ҽнақәа леиуеит, амҽыша аҽны амш еилгоит. Уахынла 7 12, ҽынла 10 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ минуҭқәак рышьҭахь.